Mu Burundi igitoro cyabonetse. Ni inkuru nziza cyane ku baturage bamaze imyaka bagenda n'amaguru bagiye ku kazi cyangwa se abana bagiye ku mashuri. Bihagaze bite kugeza ubu? Iki gitoro cyari cyarabuze bingana iki bitewe n'iki? Iki kiganiro gisoza umaze kumenya byose ukwiye kumenya ku byerekeye iki kibazo kimaze igihe kivugwaho haba mu Burundi no hanze yabwo. Haba hari amakosa leta yakoze. Ikaze ndi Jean de Dieu Tumukunde, iyi ni JTM4. Ukande subscribe n'ubu utarigeze ubikora. Ku nshuro ya mbere mu myaka myinshi abaturage b'Ubujumbura barimo kubona ibikomoka kuri peteroli mu buryo busanzwe ku masitasiyo acururizwaho lisansi. Nyuma y'imyaka hafi 5 iri bura rigenda ribaho, imodoka n'amabisi byongeye kubona lisansi, abagenzi bashobora kubona imodoka zibatwara. Ikindi kandi mirongo miremire y'ibinyabiziga yari isanzwe ikunze kubiri ku masitasiyo itegereje lisansi yamaze kugabanuka. Uzengurutse mu mujyi wa Bujumbura usanga ku masitasiyo abantu bari basanzwe bategerereza umunsi umwe cyangwa myinshi ngo banywe igitoro, ubu basigaye batonda iminota gusa. Umwe mu batuye Bujumbura ati ukwiyunguruza ubu biroroshye kandi biradushimishije kubona amabisi asubiye kuboneka. Dusaba ko leta yobandanye tworohereza nk'uko. Bamwe bavuga ko nubwo imodoka zidahari ku bwinshi nk'uko babyifuza, bifuza ko igitoro cyakomeza kuboneka kandi imodoka zikaba nyinshi kugira ngo ubuzima busubire ku murongo uko bwahoze. Dore ko iki kibazo cyagiye gikara uko imyaka yagiye ishira. Ibura ry'igitoro mu Burundi sirishya, iki ni kimwe mu bihugu bitumiza peteroli yose ikenerwa n'abaturage babyo. Cyakomeje kugaragaza intege nke y'isoko mpuzamahanga rya peteroli ryazagamo impinduka zitari nziza ku isi yose. Ariko kuva mu mwaka wa 2019 ikibazo cyarushijeho gukomera bitewe n'ubuke bw'amadovize cyangwa se amafaranga mpuzamahanga, kugabanuka kw'ibyoherezwa mu mahanga export. Ikindi kandi iki kibazo kirushaho gukomera kubera ibihano by'ubukungu byashyizweho nyuma y'imvururu za politiki zabaye mu mwaka wa 2015. Hagati ya 2020 na 2024 amasitasiyo menshi yamaraga ibyumweru byinshi tarabona ibitoro bishya. Abashoferi b'amakamyo n'abamabisi bamaraga iminsi ku murongo bategereje igihe essence zazira. Ni mu gihe abacuruzi b'amagendu cyangwa se batemewe bacuruzaga essence mu majerekani ku giciro kiri hejuru inshuro 3 cyangwa se 5 kurusha igiciro cya leta. Ibi byatumye amashuri amwe n'amwe ahagarika serivisi zo gutwara abanyeshuri kubera guhenda kw'ibitoro, n'amabisi atwara abagenzi rusange arahagarara. Icyo gihe raporo ya Banki Nyafurika itsura amajyambere BAD cyangwa se African Development Bank y'umwaka wa 2024 yasohotse igira iti kubura uburyo bwo kubona amadovize byongera kwizamuka ry'ibiciro bya peteroli ku isoko mpuzamahanga byatumye habaho kudindira kwiyoherezwa ry'ibitoro by'ibihugu bimwe na bimwe. Ibi byagezeho umurwa mukuru ugera ku rwego rw'aho ubuzima hafi ya bwose buhagarara, aho amataxi yerekeye gukora ndetse n'amavuriro atangira kugabanya lisansi ikoreshwa mu modoka z'imbangukira gutabara no muri za moteri zitanga umuriro w'amashanyarazi generators. Dore uburyo kubura amadovize mu gihugu cy'u Burundi byagaragaye nk'umuzi w'ikibazo. Imvano nyamukuru iki kibazo ni ukubura amadovize akomeye nk'amadolari, amaruble cyangwa se amayuwani. Aya akaba yakoreshwa mu kwishyura ibikomoka kuri peteroli bituruka mu bihugu bitandukanye. Muri iyi myaka ya vuba haguhera 2021 amafaranga y'amahanga Burundi buri kuba bufite mu kigega cyabwo cyo kwizigamira nashobora kwishyura ibyinjizwa mu gihugu mu gihe kitarenze amezi 2 gusa. Mu gihe nta yandi madovize yakwiyongeraho muri ayo mezi 2, Burundi bukaba bwabura amadovize yo kwinjiza ibicuruzwa ibyo ari byo byose biturutse hanze. Aya ni amadovize banki nkuru z'ibihugu ziba zarizigamiye kugira ngo azarwaneho igihugu mu gihe cyaba kigeze mu bihe bidasanzwe by'ubukungu, cyane cyane mu bijyanye no kwinjiza ibicuruzwa imbere mu gihugu. Raporo y'ishami ry'ishoramari ry'ibihugu IFC ku rwego rw'abikorera mu Burundi yagaragaje ko mu mpera za 2020 amafaranga y'amahanga banki nkuru y'u Burundi yari ifite cyangwa se yari izigamye yashoboraga kwishyura ibyinjizwa mu gihugu mu gihe cy'amezi 1 n'ibice 2, no kuvuga mu gihe kingana n'ukwezi kumwe n'iminsi 6 gusa. Nanone raporo y'abakozi b'ikigega cy'imari cy'ubukungu IMF bavuga ko basuye u Burundi, raporo yabo yagaragaje ko mu mpera z'umwaka wa 2021 amafaranga y'amahanga Burundi bwari bufite yashobora kwishyura ibiturutse mu mahanga mu mezi agera kuri 2 n'ibice 2 gusa, no kuvuga mu gihe cy'amezi 2 n'iminsi 6 yonyine, mu gihe ayo mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2022 yashobora gutuma u Burundi buha hanze mu gihe cy'ukwezi kumwe n'iminsi 18 gusa. Ibi ni byatangajwe na IMF nubwo tutabura kuvuga ko hari abakimanga imibare y'ibigo mpuzamahanga. Ni mu gihe kandi raporo nshya n'ubundi ya IMF y'umwaka wa 2023 yagaragaje ko amafaranga y'amahanga Burundi bwari buzigamye yageze ku madolari ya Amerika miliyoni 59 n'ibihumbi 700 gusa, akaba yarashobora gutumiza hanze ibyo Burundi bukenera mu gihe cy'iminsi 14 gusa mu mpera z'ukwezi kwa 9 mwaka wa 2023. Nanone raporo ya 2024 y'ikigo cy'iterambere cya Afrika BAD yagaragaje ko mu kwezi kwa gatatu 2023 amafaranga y'amahanga Burundi bwari buzigamye ashobora kwishyura gusa ibyinjizwa mu gihugu mu mezi agera kuri 1 n'ibice 4, no kuvuga ukwezi kumwe n'iminsi 12 gusa. Nkuko nabikubwiye, aya ni amafaranga bazigamwe na banki nkuru y'igihugu runaka nkashobora gutabara igihugu mu gihe cyaba gihuye n'ibibazo.
Iyi mibare mu Burundi ni mike cyane ugereranyije n'ibindi bihugu bya Afurika. Impuzandengo y'ibihugu bya Afurika byose igaragaza ko buri gihugu cya Afurika hagati ya 2015 na 2023 cyabaga kizigamye amadovize ashobora kugura ibintu mu mahanga mu gihe cy'amezi 5 n'ibice 5, no kuvuga amezi 5 n'iminsi 15. Audace Niyonzima wari minisitiri w'imari icyo gihe mu Burundi muri 2024 yarasobanuye ati igitoro tugomba kukigura mu mahanga kandi tugakoresha amadevize, ayo natwe dufite ni make, niyo mpamvu kitugeraho gake. Ubundi ubuke bw'amadovize mu gihugu buturuka hanini ku kinyuranyo kinini kiri hagati y'ibyoherezwa mu mahanga n'ibitumizwayo. Ibyoherezwa hanze bikuru by'u Burundi harimo ikawa, icyayi na zahabu, ibiro ntibyinjiza amafaranga ahagije ugereranyije n'iby'igihugu gitumiza. Ibyo byari bigendanye n'amadevize. Indi mpamvu yateye ibi ni ubusumbane cyangwa se kwiharira isoko ku bashoramari bake mu gutumiza igitoro hamwe n'ibibazo by'ubwikorezi. Hashize imyaka itumizwa ry'igitoro mu Burundi rikorwa n'amakompanyi make cyane. Abasesenguzi bavuga ko kugabanya isoko no guha abantu bake uburenganzira bwo gutumiza igitoro byarushijeho guteza ikibazo. Iperereza ryakozwe na Iwacu Burundi mu mwaka wa 2023 ryerekanye ko umubare w'abemerewe gutumiza igitoro wagabanyijwe ukava kuri kompanyi 8 zigasigara ari kompanyi 2 gusa. Ibi byatumye impinduka mpuzamahanga zigendanye n'umutekano cyangwa se ibyorezo byoroha cyane guhungabanya isoko ry'ibikomoka kuri petrol mu Burundi. Ikindi ni imiterere y'igihugu. Burundi ni igihugu kidakora ku nyanja, bityo kiyambaza inzira ndende zinyura muri Tanzania no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo kigerweho n'ibitoro. Gutinda ku cyambu cya Dar es Salaam cyangwa se imbogamizi za gasutamo nazo ni ikindi kintu cy'ingenzi. Customs bottleneck ni igihe ibicuruzwa nk'ibikomoka kuri petrol bigiye kwinjizwa mu gihugu, ibiribwa cyangwa se imashini bigiye kwinjizwa mu gihugu bifata ku mupaka cyangwa se ku cyambu kubera gutinzwa mu byangombwa by'impapuro, ibizwi nka slow paperwork. Igenzura ritinzwa cyangwa se inspections, ruswa, kubura abakozi bahagije cyangwa se ibibazo bya systeme z'ikoranabuhanga ku mupaka zitameze neza. Mu buryo busanzwe nta bibazo bibayeho, urugendo rw'amakamyo atwaye lisansi ava Dar es Salaam kugera Bujumbura harimo n'igihe cyo gusuzumwa no kwemererwa kwinjira, urwo rugendo rufata iminsi hagati y'3 n'5. Iyo habaye ibibazo bya customs bottleneck cyangwa se itinda ryo ku mupaka, bishobora gufata iminsi hagati y'10 na 20 cyangwa se irenzeho, cyane cyane iyo systeme ya mudasobwa ikoreshwa mu gupima no kwemeza ibicuruzwa yagize ikibazo, habaho imyigaragambyo cyangwa se hashyizwe amategeko mashya yo gupima no kwinjiza ibicuruzwa. Iyo mu gihugu cy'u Burundi habuze igitoro biba bimeze biti. Dore ko ubuzima bwa buri munsi mu gihe cy'ibura ry'igitoro babuhagaze Burundi ntabwo biba byoroshye. Ingaruka z'ibura ry'igitoro ku mibereho zaragaragaye cyane. Iyo igitoro kibuze, ibiciro byo gutwara abantu n'ibicuruzwa bihita bizamuka. Ubushakashatsi bwakorewe i Bujumbura mu mwaka wa 2022 bwerekanye ko amafaranga ya taxi yazamutse avuye ku 3,000 by'amafaranga y'u Burundi, no kuvuga arengaho gato y'1,400 y'amafaranga y'u Rwanda, akagera ku 15 by'amafaranga y'u Burundi, no kuvuga arengaho gato y'7,300 by'amafaranga y'u Rwanda ku rugendo rumwe. Abantu benshi batangiye kugenda n'amaguru bajya ku kazi cyangwa se ku ishuri. Ababyeyi benshi baguye cyane no kugeza abana babo ku mashuri nyuma y'uko amabisi y'amashuri ahagaritse serivisi z'ubwikorezi. Hari urugero rutazibagirana rwamenyekanye cyane aho imiryango yafatanyaga imodoka nto nka Toyota Probox kugira ngo itware abana hagati ya 15 na 20 icyarimwe, ibintu bitari byemewe binateje akaga. Ibura ry'igitoro ryagize ingaruka zikomeye ku bukungu. Ibiciro by'ibiribwa byarazamutse kubera abamotari n'abatwara amakamyo bongereye amafaranga basaba. Fusenet, ikigo gikusanya amakuru ku bijyanye n'ibiribwa, cyagaragaje ko ibiciro by'ibiribwa mu mijyi byuriye cyane bikajya hejuru ho hagati ya 20 na 30% ugereranyije n'imyaka 5 yabanje kugeza mu mpera za 2023. Ikindi kandi amavuriro n'ibitaro byakoreshaga generateur cyangwa se moteri zikoreshwa na mazutu mu gihe cy'amashanyarazi adahagije, ariko kenshi byagombaga kugabanya umuriro. Birumvikana ko no mu rwego rw'ubuzima hari ibyapfaga. Kompanyi z'itumanaho zahuye n'ibibazo by'itumanaho ryahagararaga mu gihe lisansi yo mu magenerateur yabaga yashize. Ikindi kandi ubuhinzi n'inganda byagabanyije umusaruro. Nkuko Tarifa Rwanda yabitangaje, urwego rw'icyayi rwonyine rwahombye miliyoni 2 z'amadolari mu mwaka wa 2024 kubera ibura ry'amashanyarazi n'igitoro. Nyuma y'uko ibintu bikomeye leta yashyizeho uburyo bw'ikoranabuhanga mu igenzura n'isaranganywa rya petrol. Tariki 5 kwezi kwa 11 2024, mu rwego rwo guhangana n'ikibazo cy'ibura ry'igitoro, guverinoma yashyizeho uburyo bushya buri digital bwitwa Igitoro Pass, porogaramu ikoreshwa muri telefone igenewe abafite imodoka biyandikishije ikabafasha kubona igitoro hakurikijwe gahunda ishingiye ku mibare ya plaque z'imodoka zabo. Imodoka zifite plaque nimero iherwa n'imibare kuva kuri 0 kugera kuri 4 zemererwa kujya gufata igitoro kuva ku wa 1 kugera ku wa 3. Izifite imibare iherwa no kuva kuri 5 kugera ku 9 zikagifata kuva ku wa 4 kugera ku cyumweru. Amabisi agenerwa litiro 100 za mazutu buri minsi 2, naho amatagisi agahabwa litiro 50 za lisansi buri cyumweru.
abategetsi bavuga ko uburyo bwafashije kurwanya abantu biba cyangwa se bibikaho igitoro cyangwa se bakijyana mu buryo butemewe bakagihisha kandi bukarushaho korohereza abaturage gusaranganya lisansi mu buryo bungana. Ni gute mu Burundi kugeza ubu ngubu hari bisa nko kongera kwisuganya nubwo bisa nkaho bikigoye? Muri iyi minsi nubwo kubona imodoka zongera kugenda bitanga icyizere, inzobere ziburira ko intambwe nziza ishobora kuba igihe gito. Ubushobozi bwa guverinoma bwo gukomeza gutanga ibitoro bushingiye cyane ku buryo ibona amadevize no kukuntu izabasha gukomeza gutumiza peteroli ku rugero ruhamye kandi rudahindagurika. Nk'uko ibiro ntamakuru by'abanyamerika Associated Press bibigaragaza, hagati muri 2025 ubukungu bw'u Burundi buracyari mu bihe bikomeye, aho izamuka ry'ibiciro cyangwa se inflation riri hejuru ya 18%. Ikindi kandi ubwizigame bw'amadovize buracyari mu kaga. Banki y'Isi nayo yagaragaje ko izamuka ry'ubukungu mu Burundi riri munsi ya 3% bitewe ahanini n'ishoramari rike n'ibibazo bikomeje mu bijyanye n'ingufu, mu gihe ibindi bihugu byo mu karere biri hejuru cyane. Ikigo Financial Times cyavuze muri uyu mwaka ko u Burundi nk'igihugu kitari mu ntambara aribwo buri mu bibazo bikomeye by'ubukungu kurusha ibindi bihugu byose bitari mu ntambara. Aho tabyitiranye no kuba bufite ingabo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, ntabwo bituma u Burundi bufatwa nk'igihugu kiri mu ntambara, ni nk'ubufasha mu bya gisirikare. Igihugu kiri mu ntambara akenshi ni kiba cyugarijwe n'intambara z'abene gihugu cyangwa se civil wars imbere mu gihugu, cyangwa se cyaragabye igitero cyacyo bwite hanze ku mpamvu runaka. Iyo raporo yagaragaje ko ibura ry'amashanyarazi n'igitoro bikomeje gutinza inzira y'iterambere ry'igihugu nyuma y'imyaka myinshi y'ubwigunge buturutse ku bihano n'ubukene. Ese ejo hazaza u Burundi buzabasha gutanga igitoro ku buryo imodoka zizagumya gukora? Guverinoma y'u Burundi yemeje kongera ubwinshi n'ubwoko bw'ibyoherezwa hanze ndetse no kwagura ingufu zikoreshwa imbere mu gihugu. U Burundi buri gushora imari mu ngomero z'amashanyarazi aturuka ku mazi ndetse no guteza imbere ibitoro bikomoka ku bihingwa cyangwa se biofuels bishobora kuvamo ethanol, biodiesel, biogazi n'ibindi bishobora kuzasimbura ibitoro byavanwaga hanze. U Burundi bukitunganyiriza zimwe mu ngufu bukenera cyane, na cyane ko gutunganya ibitoro bikomoka ku bihingwa biofuels biba bidahenze. Abayobozi kandi bizera ko amasezerano mashya y'ubucuruzi hagati ya Tanzania n'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba azafasha kubona inzira zihamye zo gutumizamo igitoro. Ariko inzobere mu bukungu ziburira ko igihe cyose igihugu kizakomeza gutegereza peteroli itumizwa hanze kandi gifite amadovize make yo kuyishyura, ibibazo nk'ibi ngibi bizakomeza kugaruka. Umusesenguzi umwe i Bujumbura ati kubona igitoro ubu ntibivuze ko ikibazo cyakemutse, bivuze gusa ko igitutu cyabaye kivuyeho by'igihe gito. Ariko nanone ku Barundi benshi niyo byaba ari bigiye gito biroroshya ubuzima. Nyuma y'imyaka bamaze bagenda n'amaguru, nta modoka z'abanyeshuri, bishyura amafaranga y'urugendo akabije, kubona amahirwe yo kugenda cyangwa se kwiyunguruza mu miji uko bashaka bisa no kugaruka mu buzima busanzwe. Ariko se ubwo buzima busanzwe buzamara igihe kingana iki? Ibyo bizaterwa n'uko ubukungu bw'u Burundi buzashobora kugera ku gitoro cyabwo, imbaraga zihamye zo gutera imbere. Nsoza nubwo nakugejejeho uko ibyitoro cyo mu Burundi byagenze byose, reka mbiguciremo muri make uko byagiye bikurikirana umwaka ku wundi. Guhera mu mwaka 2015 imvuru za politiki nyuma y'uko Perezida Pierre Nkurunziza ashaka manda ya gatatu, ibyatumye amahanga afatira u Burundi bihano ndetse n'inkunga zirahagarara. Icyo gifaranga ry'igihugu ritangira guta agaciro. Mu mwaka 2017 habayeho ibura ry'igitoro ku rwego rw'igihugu ku nshuro ya mbere ryari ryigaragaje cyane. Guverinoma icyo gihe ivuga ko ikibazo cyari cyabaye hari cya internet yateje gutinda kw'ibitoro kuri Gasutamo. Hagati ya 2019 na 2020 ibura ry'igitoro ryarushaho gukomera kubera kugabanuka kw'amadovize. Imirongo miremire y'abategereje igitoro yongera kugaragara i Bujumbura hose. 2021 ibiciro by'igitoro ku masoko y'amagendu cyangwa se abamamyi batari leta kikubye inshuro 5 kurusha icya leta, binatuma leta irushaho kugenzura abemerewe gutumiza peteroli n'abatabyemerewe. 2022 habaye izamuka ry'ibiciro bya peteroli ku isoko mpuzamahanga nyuma y'intambara y'Uburusiya na Ukraine ryongera gukaza ikibazo. Fusenet yavuze ko ibiciro byo gutwara ibiribwa byazamutseho 30% kubera guhenda kw'ibitoro bikoreshwa mu binyabiziga biheka ibyo biribwa. 2023 itumizwa ry'igitoro mu Burundi ryatangiye kwemerwa na kompanyi nkeya, ndetse na za modoka za Probox zitangira gukoreshwa nk'imodoka zitwara abanyeshuri mu bucucike. 2024 hatangijwe uburyo bwo gusaranganya no kugenzura imikoreshereze yacyo, ndavuga igitoro, hifashishwa application yiswe Igitoro Pass, bituma imirongo igabanuka gatoya. Ni nabwo Banki Nyafurika itsura amajyambere yavuze ko ikibazo cy'igitoro gifite imizi mu bukungu bwose. None ubu muri 2025 itangwa ry'igitoro ritangiye kugenda neza i Bujumbura. Inzobere zikaba ziburira ko ibi byakomeza ari uko habayeho impinduka z'ubukungu mu buryo burambye. Nari Jean Dodier Tumukunde, komeza ukurikira ibiganiro bya JTM4. Wakoze cyane kurikira kino kiganiro, ukande subscribe niba utarigeze ubikora.